IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingke ni Mr. Jerwin Valencia may sa kanagitimakin project ang mapakakderan ti pagtaingan ni Angel Adol at ang barangay Saludares sa Dingiras, Ilocos Norte at tumultulong kadakwada ti grupo dagiti kameng ti PNP 2nd Provincial Mobile Force Company. Kuna na nga adan iti dua alawas na nga muobra iti naso pagtaingan ken may panamnama ang maikan ti galbana iti daytoy alawas. Di makita di video na sir, alagag kunak ni dito sa balay dati masapul pa mga i-plaster ko na. Then nirogyak idin sir, kapag nagkin mayor idin, para nag-request ti darat kay ni Apo Mayor Jomel Sagid Gosi. Dagos nga nangitid sir. So yaman nagtaksyon na. Hindi di anamutin sir, di danak Pangasinan, di lawas na. Nagchat kanya ni Ma'am Fritz. Sir, rugyanan kanun di second PMFC. DJ pala yung pinaka-balay da Angel sir na kay yamane kasi through Police Major Fernando Fernandez Jr. Diretso sir nga dagiti PMFC kay tadada ditoy. Imbata di Mr. Valencia nga dapat tinabatbati at 12,000 pesos para itidadumapay aramid at para iti balay da Angel ken mabalin ang manayon ang pay daytoy. Kay yamanen unay may kumutik kitaan sir ngem ti second PMFC all out support dapo ni Mayor Sagid kastamit kin ni Sir Felix and kastamit gadi do mga stakeholders ti PMFC kaya dayto balay da sir hoping and praying next week sir through the help di GJ do mga grupo anonymous nga stakeholders pa manam na mga tuno lawas na kagalba dayto yun sir kaya mayat launay sir nga ganwat dagiti second PMFC kasi talagang sir permi nga anos dang umegubra kastamit iti barangay dito sir barangay dito Saludares sir so suportamot ni Apo Kapitan kaya mangi schedule damot ti iyo may danto kasi may matimbulog din na minsan da konsehal dito yun ken dumapay. Kagidan iti pa nagpa-birthday ni Angel nga itan ket 11 years old dan ket nagtultuloy ngagtudo ti grasya para ken kuana ken ti pamilyana. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.